Һаумыһығыҙ, хәтерле достар, и һеҙҙең менән тағы ла йәнә мин, Зиннур Сулейманов. Здравствуйте, дорогие друзья, и вновь с вами я, Зиннур Сулейманов. И я читаю для вас современных молодых драматургов Республики Башкортостан, пишущих на башкирском языке. И сегодня я вам представляю пьесу замечательного молодого драматурга Олеси Ахматрахимовой. Она написала великолепную пьесу, очень любопытную и очень необычную, так скажем. И я бы очень хотел знать ваше мнение об этой пьесе. И, конечно, у нас есть огромная просьба, помогите нам решить вопрос с финалом. Потому что, по моему мнению, эту пьесу нужно еще написать, как минимум прибавив одну либо две сцены в финале. Но автор считает, что возможно и не нужно. Вот. И очень хочется знать ваше мнение. В общем, помогите нам, ждем ваши комментарии. Шулай итеп, Олеся Ахматрахимова. Эргәләге тормыш. Олеся Ахматрахимова, эргәләге тормыш яки Зәлифәнең фәрештәләре. Ярым социаль, ярым романтик, ярым фантастик драма. Катнашалары: Зәлифә студентка 23 яшьтә, Дилара Зәлифәнең ахираты 23 яшьтә, Назифә Зәлифәнең апаһы 40 яшьтә, Азат Назифәнең ире фермер 45 яшьтә, Искәндәр Назифәләрнең күршеһе 25 яшьтә, Зәлифәнең өләсәһе өлкән фәрештә, өйрәнсек, ыңгайсы, киресе, фәрештә кыз, аскысы, ци һәм ша энергиялары. Беренче шаршау, беренче күренеш. Бала илаган тавыш, бишек бәүелтеп өләсәй утыра. Өләсәй: "И балакаем, бигрәк илакһың, йырсы булырһың микән? Бәхетле генә булып үз, атайлы әсәйле, именһау түвәл агъзалы, асык аңлы, парлы бул. Эргәңдә фәрештәләр хакылап кына йөрөһен. Тел аскыстары бирһен Ходай. Кыдым кыз кеше, кыдыма килер 100 кеше, 100 кешенең араһыннан һайлап алыр ул үз ишен." Икенче күренеш. Якты бүлмә, һәр ердә таза, тыныс, өлкән фәрештә менән өйрәнсек ултыралар. Өлкән фәрештә вакыты менән сәгатенә карап ала. Өлкән фәрештә: "Шулай итеп, бүгенге теманы осланык. Бүген без бәндәләр тормышындагы никах туе осыры, уның мөһимлеге хакында һөйләштек. Кабатлауга күскәнсе, һорауларыңды тыңлайым." Өйрәнсек: "Хөрмәтле укытучы, никах туеның бәндә тормышындагы урыны турында сорамакчымын. Ул дөньяга килү һәм мәңгелеккә күчү араһындагы мөһим мәл динегез." Өлкән фәрештә: "Әйе, тап шулай өйрәнсек. Ә бит бәндәләр берничә кабат та никах туе үткәрә. Бу осракта кайһы никах туе мөһим санала һәм гомумән теләгән һайын өйләнгән, теләгән һайын аерылышу мөмкинлеге булгас, никахтың мөһимлеге югалмаймы?" Өченче күренеш. Назифәләрнең өйе. Яхшы йыһазландырылган, тәҙрә аша бәлки тауҙар ҙа күренеп торалыр. Бер яҡта ишек, икенсе яҡта диван, мул итеп ҡоролған табын. Азат ҡағыҙҙарын барлап ултыра, папкаһына һала. Назифә өҫтәлгә табаҡ һауыт теҙә. Назифә: "Бәлки көтөрһөң, оҙаҡламаҫтар инде." Азат: "Юҡ, тегеһе быныһы ваҡыты күп эштәр." Назифә: "Бөгөнгә йөрөмәһәң дә булыр ине. Зәлифә еҙнәм өйҙәме?" тип һораны ла һораны. Азат: "Эш күп. Үҙе юҡтың күҙе юҡ" тигәндәй, машина килеп туҡтаған тауыш. Назифә ҡаршыларға сығып йүгерә. "Ой, килделәр." Назифә, Зәлифә, Дилара инәләр. Зәлифә Азатҡа ҡаршы килә. "О, еҙнә, сәләм." Азат Зәлифәне күтәреп өйрөлтөп ала. "Ох, беҙҙең студентка килгән. Ниһайәт, каникулда ҡартайған еҙнәһенең дә хәлен белергә булған. Шунан, Зәлифәкәй бәләкәй." Зәлифә: "Ну, еҙнәй, мин хәҙер ҙур бит инде. Һаман мине бала күрәһең." Азат: "Һин ҙур, кәләш ҡара әле. Һин бында берәй ҙур кеше күрәһеңме?" Тирә-яҡты ҡараған була. Зәлифәгә: "Минең өсөн һин гел Зәлифәкәй бәләкәй инде. Балдыҙым, йондоҙом. Тик килен генә итеп булманы." Көлә Назифә: "Ҡуй, тамам уялттың Зәлифәне. Әйҙә, ҡыҙҙар, үтегеҙ түргә." Зәлифә: "Таныш булығыҙ, был Диләрә, минең курсташым." Дилара: "Очень приятно." Азат: "Ярай, һылыуҡайҙар, үҙегеҙ генә һыйланығыҙ. Кәләш, давай, һин ҡыҙҙарҙы ҡара." Ҡыҙҙар яғына: "Иртәнән бирле һеҙҙе көтә, әллә нимәләр әҙерләп бөттө, шаяртып. Мине ул тиклем һайламай әле ул, ха-ха-ха. Давай, мин эштә сыға." Зәлифә: "Еҙнәм һаман шулай уҡ икән." Назифә: "Ҡайҙа инде үҙгәрергә? Көнө-төнө саба шул база тип. Өйҙә. Әйҙә, түргә үтегеҙ, ашап, ял итерһегеҙ, кискә мунсаға." Дилара: "О, мунса, это хорошо, и вообще һеҙҙә ул тын алып туйғыһыҙ, ул тирә-яҡтағы матурлык."
Назифа, әйе, бездә шулай. Туристлар да шуга ярата. Берәүләре сплавка килә, икенчеләре тауга үрмәләргә. Зәлифә генә яратмай безгә килергә. Зәлифә, апай, укыл бит. Назифа, укыл тиме? Каникул һайын я ситкә, я экскурсия походка сыгып китәлә. Үпкәләгән булып тора. Зәлифә, бына бит килдем, апай. Һәм мин, хәйләкәр елмаеп, бер кайда ла ашыкмаем. Әсәйемдәргә лә әйттем, бәлки озаклармын дип. Назифа, куйсы, ысынлапмы, әллә ысынлап та ер шарын әйләнеп сыктыңмы, әллә безгә килерлек булгас? Көләләр Дилара. Назифа апай, бына был һеҙгә бүләк. Фэншуй элементы ел ыңғайына моңлы тауыш сығарыусы музыка ветрын бирә. Ушу тирәгә элеп ҡуйһағыҙ, өйөгөҙҙә һәр саҡ гармония буласаҡ. Назифа, әллә инде, Дилара, алығыҙ ал. Назифа, беҙ ундай нимәне бик белмәйбеҙ ҙә ул. Ярай, рәхмәт. Дилара, мин һеҙҙәге барлык энергия юлдарын асырмын. Бына ҡарап торам, ошо яҡтан бик йылы ағым бар. Дилара ҡулы менән һауаны тотоп ҡараған кеүек итеп, күҙҙәрен йомоңҡорап, бүлмә буйлап йөрөй. Анау мөйөштә осло нимәләр күп. Зәлифә, Дилара, әйҙә аҙаҡтан. Назифа аптырабыңҡырап ҡарап тора. Дилара, вот Зәлифәгә нисә әйтһәм дә тыңламай. Между прочим, аҙаҡ күптәр килеп рәхмәт әйтә миңә за советы. Зәлифә өҫтәл янына килеп, һин апайымдың тәмле-тәмле аштарын ауыҙ итһәң, барыһын да онотасаҡһың, әйҙә табынға. Дилара ҡул йыуырға сыға. Назифа, экстрасенс фәлән мәллә. Зәлифә, маташа инде. Һеҙгә килгәнемде белгәс, эй ныҡышып эйәрҙе, йәнеһе тап ошо тауҙарҙа космос менән бәйләнешкә сығыу өсөн ҡулай нөктәләр бар. Энергия ағымдары көслө теймә. Назифа, әллә тегеләйерәк мәллә? Зәлифә, юк, ҡурҡма, просто үҙенә күрә бер төрлө. Былай насар кеше түгел дә. Ну, башында үҙ тараҡҡандары мыжғып тора, көләләр. 4-нсе күренеш. Шул уҡ бүлмә, Назифа туҙан һөртөп, ашарға әҙерләп, өй эштәре менән булып йөрөй. Зәлифә инә. Назифа, о, ҡайттығыҙмы ни? Ҡайҙа ҡунағың? Зәлифә, ҡояш ҡаяла ҡалды. Көлөп, космос менән унда бәйләнеш яҡшы ти. Назифа, бигерәк алыҫ киткәнһегеҙ, аҙашып ҡуймаһын. Зәлифә, әллә, нишләптер шунда барғы киләләр. Килде лә. Назифа, йәшлек эҙҙәре һағындырамы әллә? Искәндәр менән гел шунда йөрөйнегеҙ бит. Зәлифә, бәлки һағындыралыр ҙа. Назифа аптырап ҡарай, ә һин үҙгәргәнһең. Бер мәл Искәндәрҙең исемен ишетеү менән асыуланып туҙына башлай инең. Зәлифә, ҡуй, иҫләмә. Назифа хәтирәгә бирелеп, әйҙнәң мине ҡоторта торғайны. Әйт Зәлифәгә, клубҡа сыҡһын, әйт Искәндәр менән аралашһын ти. Мин әйтәм, һуң оҡшатышалар, үҙҙәре аңлашырҙар, ҡыҫылма тип. Зәлифә, апай, Искәндәр ҡайҙа әле? Назифа, ошо арала ҡайта тиҙәр инем. Себерҙә йөрөй. Эй, ваҡыттың үтеүе, беләһеңме, мин бит гел теләй инем. Бар ғына килһендәр инде ошо балалар тип. Хәҙер бер ҡыҙыҡ ҡына. Һин дә тапҡанһыңдыр әле үҙ принцыңды. Зәлифә хәйләкәр йылмайып тора. Назифә, тәк, кил әле һөйлә. Зәлифә, нимәне? Назифә, йә, ниндәй серең бар? Зәлифә, иртәрәк. Назифә, иртә тип ни, һинең йәштә мин Ирханымды тапҡайным инде. Дилара инә. Назифә апай, һеҙҙә ысынлап та ожмах. Зәлифә, космосың менән аралаштыңдамы ни? Дилара Зәлифәгә иғтибар итмәй. Әйтәм бит, бындағы тәбиғәт ыңғай энергетиканы үҙе аша үткәреп тора. Бындағы поток космосты нығыраҡ ишетергә ярҙам итә. Зәлифә ирештереп, ну тине, нимә тине инде һуң һиңә космосың? Дилара, һин үҙең аңламаған урынында кешенән көлөп йөрөмә инде. Барып ултыра. Назифә, Дилара, ҡуй, үпкәләмә, бына һиңә ҡымыҙ, хәл инеп китер. Зәлифә, ипләпес, был ҡымыҙҙы күп эсһәң космосҡа ла осоп китеүең бар. Көлә. Назифә, ҡуй инде, бәйләнмә. Зәлифә, ҡыҙыҡ та һуң теләһә нимә менән ҡаңғырып тик йөрөй. Назифә, һуң үҙеңде иҫлә, бала саҡта. Беҙҙе фәрештәләре күҙәтеп кенә тора. Улай ярамай, былай ярамай тип бер була инең, Зәлифә, ой, точно. Ну, хәтер һиндә. Үҙ алдына. Әллә лә ҡайһы саҡ шулай кеүек миңә. 5-нсе күренеш. 2-нсе күренештәге бүлмә. Өлкән фәрештә һәм өйрәнсек янына ыңғайсы менән кирисе инә. Икеһе бергә. Ғәфү итегеҙ, өлкән фәрештә. Беҙҙең тиҙ генә хәл итә торған мөһим эш бар. Өлкән фәрештә, дәрес бара бит. Бер аҙ көтөргә кәрәк. Кирисе, көтөү мөмкинлеге юҡ. Ул әүен баҙарына саҡта ғына килдек. Ыңғайсы, әйе, ашығырға кәрәк. Был арала йоҡо уяу. Өлкән фәрештә, эргәһендә кем? Кирисе, йоҡо һаҡсыһы. Өлкән фәрештә, улайһа ярай. Әйҙәгеҙ, тыңлайым. Өҫтәл артына ултыра. Тегеләр һөйләй.
ыңғайсы. Отчеттарды акшамдан һуң бирү каралһа, әйтеп үтәргә теләйм дәфтәрен укый. 1437 ел Зәлифә айының 7 көнендә Исмәгыйль кызы Зәлифә тарафынан 124 изге гамәл кылынды. Киресе ашыкма. Бында асыклык кирәк әле. Ыңғайсы барыһы ла ап-асык. Киресе кемгә асык, кемгә ябык. Бәхәсләшеп китәләр. Өлкән фәрештә шауламагыз әле. Я, нимәлә һорау башы? Киресе, минең уйлавымса, һәр нимәлә тәвәллек, конкретлык кирәк. Ә бына саваптарны исәпләүсе, ыңғайсы фәрештә. Миндә теркәләһе күренештәрне лә үз дәфтәренә язып куя. Ыңғайсы, мин үз эшемде генә башкарам. Нахак. Киресе, нахакмы? Ыңғайсы, нахак. Киресе, һәр көн шул ук хәл. Хатта көненә әллә нисәмә. Бына бер бәләкәй генә мисал. Кисә Исмәгыйль кызы Зәлифә үзенең якын ахирәте Дилараны каты үсектерде. Ягъни уның тәгълиматыннан көлде. Ә безнең ыңғайсы дусыбыз дәфтәренә ошо вакыйганы теркәп тә куйды. Ыңғайсы, әлбиттә. Ахирәтенең сәменә тыюы, дөрес кылык. Дилараны киләсәктә акылга утырту өчен эшләнгән кылык был. Киресе, ну логика. Бер егет бәндәне уйлап дөньяһын онытты Зәлифә бит дип әйт. Ыңғайсы, үдегез, дәфтәрен аса. Бына, бүген иртән Исмәгыйль кызы Зәлифә Нәзифә апаһына баксага һу куйышты. Һәм, нисек уйлайһығыҙ, был ыңғай гамәл кире эш булып, ошо киресенең дәфтәренә күрһәтеп, дәфтәрдә урын алды. Быға нисек ҡарарға? Киресе, һыу ташыу, ярҙам итеү ниәтенән генә булманы бит. Күршелә йәшәүсе Искәндәр отпускыға ҡайтманы микән тип күҙәтә, нисәнсе көн. 2 ҡабат шуларҙың өйө эргәһенән үтте, баҡсаларынан үрелеп ҡараны. Ыңғайсы, иҫ киткес, нишләп һәр нимәне насарлыҡ ҡына күрәһеңдер инде һин? Киресе, сөнки эшем шул минең бәндәләрҙең насар ҡылыҡтарын, гонаһтарын теркәп барыу. Бәхәс барышында өйрәнсек аптырап ҡарап ултыра. Өлкән фәрештә уйлана, сәғәтенә ҡарай. Кинәт кенә өҫтәлдәге калькуляторына баҫҡылап ала, нимәлер иҫәпләй. Өлкән фәрештә, мин хәбәрҙар булар хаҡында. Тәк, яҙып ҡуйығыҙ. Тегеләре яҙа башлай. Беренсе бәхәсле хәл буйынса ыңғайсаның дәфтәренә 53%, икенсе хәл буйынса 72%. Так, исәпләйбеҙ. Киресегә 47 һәм 28% ҡала. Яҙҙығыҙмы? Икәүләшеп. Яҙҙыҡ. Өлкән фәрештә. Хәҙер барығыҙ, йәһәтерәк уяна башлар. Киресе, әйе, ҡуҙғалдыҡ. Ыңғайсы, әйе, ҡуҙғалайыҡ. Был арала йоҡоһо уяу сыға башлайҙар. Өлкән фәрештә хәйләкәр йылмайып сәғәтенә ҡарап күҙ һала. Уяу тиһең инде. Ыңғайсы менән киресе сыға. Өлкән фәрештә. Бәндәләрҙең шулайыраҡ шул. Яҡшы ниәт менән дә ҡайһы саҡта хата ҡылалар, ә ҡайһы ваҡыт кире ғәмәлдең дә ыңғай һөҙөмтәләре була. Беҙгә шуларҙы дөрөҫ иҫәпләп теркәп барырға ғына ҡала. Бәндәләр тормошо бормалы юл кеүек бит. Өйрәнсек боролоп, уҡытыусы, мин бындай ҡатмарлы саҡтарҙа нишләрмен икән? Үҙемә беркелгән бәндәне ҡурсыу хәлемдән килерме? Өлкән фәрештә, борсолма, һинең эш еңелерәк буласаҡ. Быларҙы бит киресе менән ыңғайсы сыҡҡан яҡҡа ымлай, көлөмһөрәп. Үҙең күрәһең, икеһе аҡыллы, икеһе фәлсәфәсе тигәндәй. Өйрәнсек, ә башҡалар нисек? Өлкән фәрештә, төрлөсә. Күптәрҙең я аҡ ҡына, я ҡара ғына. Бына төрлө папкалар күрһәтә. Ал берәйһен. Өйрәнсек өҫтәлдән бер папка алып бирә. Өлкән фәрештә кәрәкле биттәрен табып уҡый. Бына мәҫәлән Зариф Ғәләкбәр улы шул уҡ ауылда тыуған. Кисәге ыңғай эштәре. Күрше инәйҙең һарығын һуйып биргән, фермерҙың тракторын ремонтлаған, ас эткә икмәк һынығы ашатҡан. Кире ғәмәлдәре, күршеһе менән бер шешә сәмәй һуҡҡандар, баяғы ас этте тибеп осорған, ҡатыны менән улына ҡул күтәргән. Өйрәнсек тағы ла бер папка алып бирә. Өлкән фәрештә кәрәкле битте асып уҡый. Әсмә Талип ҡыҙы һатыусы кисәге ыңғай эштәре мейестә икмәк һалған, ҡәйнәһенең өйөн йыуып биргән, тормош иптәшенә 18 ҡабат йылы һүҙ әйткән. Кире эштәре яҫтыҡта йоҡлап ятҡан бесәйҙе әрләп тышҡа ҡыуған, һатып алыусының сдачаһын биреп бөтмәгән, ғәйбәт һүҙҙәре таратҡан. Икенсе шаршау, алтынсы күренеш, Нәзифәләрҙең өйө. Күп нимә урыннан күскән, Нәзифә менән Дилара тағы әйбер күсерә. Дилара, бына күрәһегеҙме, Нәзиф апай, аҡса ағымын астыҡ, бынау Гөлдөлә тоже көнсығыш яҡҡа ҡуйырға кәрәк. Әллә көнбайышҡамы? Юҡ, точно көнсығышҡа. Ғаилә тормошо өсөн шулай дөрөҫ. Ну, һин аңлайһың инде. Нәзифәгә күҙ ҡыҫып ала. Азат ағай менән араларығыҙ тим. Йылынһын өсөн. Нәзифә, был энергия юлы тигәнең
Шуғала йоғынты яһаймыны? Дилара: конечно, Назифа апай, ты что, это главное. Қара, һиңә бер упражнение күрһәтәм. Ушулай итеп кулдарыңды һуҙаһың да, алға табан эйелеп тын алаһың. Һиҙәһеңме нисек эскә йылы керә, Күнекмә эшләйҙәр. Назифа ысынлаптыр нимәлер һиҙелә шул. Дилара: туҡтама, Назифа апай, еще нығыраҡ һуҙыу. Назифаның арҡаһын этеп, тура торорға кәрәклеген аңлата. Назифа: Диларочка, һиңә уҡытыусы ғына булырға тәртипте ныҡ ҡуяһың. Иреңде лә йүгертеп кенә торорһоң инде. Дилара тыныс ҡына, етди итеп: мин кейәүгә сыҡмайым. Назифа: нимә? Нишләп? Дилара: мин ирекле тормош яғында үҙем өсөн йәшәйәсәкмен. Назифа апай, не отвлекайся. Назифа: бына ҡыҙыҡ, йәшлек менән шулай тиһең инде. Дилара: был күптән хәл ителгән. Ир ҡарап, балаға батып ултырыу не для меня. Назифа: үҙеңдекен осратмағанһың тимәк. Дилара асыуланып: үҙемдеке лә, үҙемдеке түгел дә кәрәкмәй. Назифа: яра. Аптырабыраҡ ҡарап, шаярыуға борорға теләп: һин әллә теге нимә? Кем әле ул? Феминистка. Дилараның етди икәнен күреп туҡтай. Әллә ысынлап та һин? Ул әйтмә, беләһеңме ниндәй бәхет ул балаңды ҡосаҡлап, иреңә һыйынып ултырыуы, бергәләп донъя көтөүе. Зәлифә инә: Дилара, етәр, Назифа апай. Һиңә шундай тормош оҡшай икән, рәхим ит, минең юлым башҡа. Мин карьера эшләп, донъя гиҙеп, тормоштоң рәхәтен күреп йәшәйәсәкмен. Зәлифә яндарына килеп: һеҙ нимә, әллә әрләшеп киткәнһегеҙ? Назифа: юҡ, ниндәй эләгешеү инде. Дилара менән күсергән ҡайһы бер нәмәләрҙе элекке урынына ҡуя башлай. Һеҙ йәштәр аҡыллы шул. Ә миңә өйрәнелгән тормошомда, үҙ ғаиләмдә рәхәт, тыныс. Тыштан кинәт машина килеп туҡтаған тауыш ишетелә. Иҫерек Азат ине. Назифа: Азат, бисәкәй, давай табын ей, ирең ҡайтты. Беҙҙә ҡунаҡ ҡыҙҙар бар бит әле, онотоп торам. Назифа: тағы эсеп рулгә ултырҙыңмы? Мин уйламаһаң, балаларҙы уйлар инең. Азат: башлана инде. Балдыҙым, йылдыҙым, киләле ултырып алайыҡ. Бына апайыңды күрҙеңме? Нисек ҡаршылай ирен, йылан. Назифа менән Азат бәхәсләшеп китә. Дилара көлөп: ошомо инде маҡтаулы ғаилә тормошо? Зәлифә: Дилара ситкә алып китә. Ни ҡылаһың һин? Уйлап һөйлә. Дилара: уйлағанымды әйтәм. Все они, Азат яғына күрһәтеп, эгоисты. Ә беҙ либо уларға буйһонабыҙ, Назифа яғына ымлай, либо үҙ аллы тыныс тормош алып барабыҙ. Сыға. Зәлифә Назифа эргәһенә килә. Азат мөңрәп йырлай, йоҡомһорап ята. Зәлифә: апай, Дилара ул бит ҡала ҡыҙы. Атайһыҙ үҫкән, шуға. Назифа әсе йылмая: әйт, уйлағаныңды. Әллә мине бөтөнләй алйот тиһеңме? Ошондай мәлдәрҙә үҙем дә сығып китерҙәй булам да бит. Тик ҡайҙа барайым? Балалар бар. Үҙемдә ни уҡыманым йүнләп, ни ҡалала төпләнмәнек. Еҙнәң үҙ еремдә йәшәйем, үҙ эшебеҙ, тине. Ә мин уға ярҙам итергә генә эшкиндем. Зәлифә: апай, һеҙ матур йәшәйһегеҙ бит. Назифа: урман араһында балаға батыпмы? Һағышлы йылмая. Зәлифә: иң гүзәл ерҙә йәшәйһегеҙ. Назифа: алйотҡай, йәлләмә мине. Дөрөҫ эшләйһең һин, кейәүгә ашыҡмайынса. Ирҙәр бөтмәҫ. Мин ана кейәүгә саҡырғас та, уҡыуымды ташлап ошонда килдем. Мөхәббәт йәнәһе, яратҡаным янында төпкөлгә лә риза йәнәһе. Зәлифә уйланып тора ла: апай, мин дә бит яратҡанымды күрергә тип килдем. Назифа: ниндәй яратҡанды тағы? Нимә, Искәндәрҙеме әллә? Һуң күрә алмайым тиһең бит. Мин инде күптән онотҡанһыңдыр тип әйтәм. Зәлифә: мин дә оноторға тырышҡайным. Юҡ, барға үпкәләштек бит, ул көтәм тигәйне. Назифа аптырап: бигерәк яратты шул һине. Көттө лә, беҙгә инә лә күҙгә тултырып ҡараған була ине. Беләм дә бит, ни тураһында һорарға иткәнен. Зәлифә: мине онотманым икән. Назифа: ундай һөйөүҙе онотоп булмайҙыр ул. Зәлифә һикереп тора: апай, ул бит шундай. Исеме лә ниндәй бит, Искәндәр. Тауышын күтәреп: Искәндәр. Азат уянып китә, ниҙер иҫенә төшә. Назифәгә: кәләш, онотма, Искәндәргә бүләктең иң шәбен алабыҙ. Назифа: ниндәй бүләк тағы? Иҫерек баш менән әллә ниҙер тип һаташа башланы. Азат тороп ултыра: бүләк, иң шәбен алабыҙ, йылмайып. Өйләнергә ҡайтҡан Искәндәр. Молодец ул, иң шәп бүләк беҙҙән буласаҡ. Үҙ алдына һөйләнеп, ойоп китә. Назифа менән Зәлифә: нимә? 7-нсе күренеш: аҡлан йәки тау башы. Дилара инә, балаҫ яя, ҡолағына наушниктар тағып, медитировать итергә ултыра. Тәүҙә бер аҙ тыныс ҡына көй ағыла, шул ваҡытта асыҡ төҫтәрҙә кейенгән ци энергияһы керә. Дилараның артында талғын итеп бейей. Бер мәл
күйге фаторитмдар кушыла. Караңгы төстәрдә киенгән шаинәргә һәйнеп буталыша башлайлар. Дилара башын болга бултыра, тынысланырга тырыша, түзмәй торып китә, үз алдына һөйләй башлай. Дилара: "Ирдәр шәп имеш, миңа асыргандары насар да, булардыкы шәп. Эх, күрдек инде", туктап уйлана. Бәлки һин каты бәрелгәнһеңдер, Уф, тыныслан, Диларочка, тыныслан. Дилара, һин молодец, һин бар нимәне дөрес эшләйһең, һин акыллы, сибәр. Hello. Зәлифә инә, Зәлифә, Дилара. Дилара: "О, Зәлифә, апайым нык асуландымы? Я не хотела". Зәлифә: "Апайым, юк, Дилара, әйдә, китәбез калага". Дилара: "Назифа апайым үпкәләгәнме все-таки? Һин кал, мин извиняться итәм, үзем генә кайтырмын". Зәлифә: "Юк, мин үзем шулай хәл иттем, китәбез". Иртәгелеккә такси сакырттым, арыным, Дилара, шул тиклем елай. Дилара: "Инде, ты чего? Давай бүген ял оештырайык үзебезгә". Күз кыса. 7нче күренеш, 2нче, 5нче күренештәге бүлмә. Өлкән фәрештә менән өйрәнчек ултыра. Ишектән илаган фәрештә кыз инә. Фәрештә кыз: "Ой, минең канаттарым, минең ак кына, йомшак кына канаттарым". Өлкән фәрештә: "Ни булды тагы?" Фәрештә кыз: "Минең канаттарымды ялләүсе юк. Миңа отгул кирәк, ял, күз йыерга". Өйрәнчек кызның эргәһенә килеп: "Нишләп талдырдың ак кына канаттарыңды?" Фәрештә кыз: "Һуң төне буе бысрак һавыт-һава, супсарны күтәреп торгас, арымай тиме?" Өйрәнчек: "Кызык икән. Нигә күтәреп тордың һуң? Кем кушты?" Фәрештә кыз: "Көлеп турма инде, яшь башың менән. Кисә анау Искәндәр атлы егеттең өйләнүсе кайгыһыннан, әхирәте менән шарап эстеләр. Шуннан бирегә тотындылар, ишек алдында. Бар нимәләре тулып калды. Бит уга өләсәһе һәр вакыт әйтә килде: "Төнгелеккә бысрак һавыт-һава калдырма, һәр нимәне йыйыштырып йөрү. Тузган урында фәрештәләрнең канаттары тала" дип. Ул һич тә кыланмаганды, канаттарын елпеп илаулап йөри. Өлкән фәрештә: "Ярай, мыжыма. Артык сан кагырлык түгел ине бит. Бүген мөмкин". Сәгатенә карап ала. 9нчы күренеш. Нәзифәләрнең өй алды. Иртә кызлар сумка менән сыга, Азат, Нәзифә озаталар. Зәлифә: "Рәхмәт һеҙгә". Азат: "Оҙаҡҡа тип алданың бит, балдыҙ. Ниңә улай кинәт йыйындығыҙ? Апайың ҡолаҡты кимерә генә, минең ипһеҙлек арҡаһында" тип. Зәлифә: "Еҙнәй, все норм. Срочный эштәр, минең шул бит инде, бер урында оҙаҡ тора алмайым". Искәндәр инә. "Ҡунаҡ ҡыҙҙары бар тиҙәр ине, сәләмдәр". Зәлифә: "Сәләм". Дилара: "Ҡунаҡ ҡыҙҙары ҡайтып бара инде, сибәр егет". Бесәй балаһы менән уйнай. Искәндәр: "Нишләп улай тиҙ Азат ағай һеҙҙе торалар итте ине бит?" Назифа Искәндәр янына килеп: "Ҡайтҡаныңды ишетеп ҡалғайным. Ҡайһылай бәһләүенгә әйләнгәнһең, ул патланғанһың, Искәндәр, һин Назифа еңгә һис үҙгәрмәйһең". Ҡосаҡлашып күрешәләр. Назифа: "Ошо Искәндәр". Азат яндарына килеп: "Һай, ипләп мин көнләшәм". Көлөшәләр. Назифа: "Ҡуй инде, үҙе өйләнергә йөрөгән егеткә көнләшәһеңме? Шундай хәбәр ишетелеп ҡалғайны, дөрөҫмө?" Искәндәр хәйләкәр йылмая: "План бар да". Зәлифә: "Ярай, беҙҙең такси күренә шикелле". Назифа Зәлифә ситкә алып китеп: "Ныҡ ҡарай бит һиңә, бәлки һөйләшерһегеҙ". Зәлифә: "Апай, ишетеп тораһың бит, үҙе лә өйләнәм тине". Назифа: "Һәр саҡ үҙеңдән ҡасып йөрөп булмай инде". Зәлифә: "Апай, все норм. Мин кисә хискә бирелеп кенә киткәнмен. Ысынлап әйтәм, мин бит ирек яратам. Оноттоңмо ни, карьера эшләп, донъя китеп". Яһылма көлә, апаһын ҡосаҡлай да машина яғына йүгерә. Назифа күҙен һөртөп: "Уф, бар. Китә һалығыҙ улайһа". Дилара: "Рәхмәт һеҙгә, хушығыҙ". Азат: "Тағы килегеҙ". Назифа: "Һәр саҡ шатбыҙ, апайымдарға сәләм". Зәлифә: "Пока". Искәндәр кинәт ҡуҙғалып Зәлифәне ҡулынан тотоп ала. Зәлифә. 10нчы күренеш, 2нче, 5нче, 7нче күренештәге бүлмә. Ишектән асҡыс йүгереп инә. Уның муйынсағы ла асҡыстарҙан, кейемдәрендә лә эрле-ваҡлы асҡыстар эленеп тора. Йүгереп ингәндә абынып китә, тирә-яҡҡа асҡыстар һибелә. Фәрештә ҡыҙ: "Бынау йөрөнө инде мәңге асҡыстарын шылтырлатып". Асҡыстарын йыйып: "Өлкән фәрештә, нишләйбеҙ? 3 көн элек кенә һалғайныҡ, тағы асҡыс һорайҙар. Бына 2 битлек нигеҙләнгән запрос". Өлкән фәрештә: "Онотоп торам шул, бөгөн кәрәк инде уға, асҡыстар уға. Хатта 2, юҡ 5, юҡ 20 кәрәктер әле. Асҡысыға ымлап, нисек күберәк һалып ебәрһәк, аҙаҡҡа ныҡ кәмемәйме?" Асҡысы: "Уға ни, көнөнә 3 асҡыс алһаң да ғүмерлеккә итә, өләсәй бит. Әйләнгән һайын тел асҡыстары бирһен Хоҙай тип теләне. Бына", асҡыстарын күрһәтеп, "хәҙер уға ебәрелгән ошо хәтлем асҡыстарҙы йөкмәп тик йөрөйөм".
Өлкән фәрештә, асҡыстар кәрәк шул уға, бөгөн бигерәк тә, Сәғитне ҡарап ала. Хәҙер бигерәк тә кәрәк. Кинәт ултырғысынан һикереп тора асҡысы. Ниңә тап әле? Һәм хатта 20. Ҡыҙ, эйе, берәй нимәне әйтеп бөтөрмәйһегеҙме әллә? Өлкән фәрештә микрофонлы трибуна эргәһенә йүгереп килеп, һөйөнсөлө тревога иғлан ителә. Бөгөн, хәҙер, 3, 2, 1. Өлкән фәрештә 1 дип әйткәнендә доң-доң тигән көслө тауыш яңғырай башлай. Барыһы ла йүгерешә, кемдер буталыша, кемдер ашыға, кемдер көлөшә. Өйрәнсек аптырап ҡарап тора. Өйрәнсек, был нимә булды? Уҡытыусы, ниңә шундай көслө тауыш яңғырай? Өлкән фәрештә йылмайып, ҡыҙыбыҙҙың никах сәғәте һуға. Исмәғил ҡыҙы Зәлифәнең никах сәғәте. Бына, ҡәҙерле тамашалар, дуҫтар, бына шулай итеп тамамлана был пьеса. Һәм миндә бер һорау туа. Ә нисек була һуң ул йәштәрҙең аңлашыу сәхнәһе? Инде һүҙҙәр табыр Исмәғил Зәлифәгә. Шуның өсөн минеңсә тағы бер сәхнә, бәлки икәү дә кәрәктер тип уйлайым инде. Һеҙ нисек уйлайһығыҙ? Сөнки автор бының менән дә тамамлап була дип уйлай. Беҙгә һеҙҙең мотлаҡ һеҙҙең кәңәштәрегеҙ, һеҙҙең уйҙарығыҙ кәрәк. Шуның өсөн рәхим итеп беҙ һеҙҙән көтөп ҡалабыҙ. Рәхим итеп беҙҙең ошо таҫманың аҫтына яҙыуығыҙ һорала фекерҙәрегеҙҙе. Рәхмәт. Шулай итеп һеҙҙең менән йәнә Зиннур Сөләймәнов булды. Һәм беҙ бөгөн Олеся Әхмәт Рәхимованың пьесаһын уҡыдыҡ. Киләһе осрашҡандарға тиклем һау булығыҙ.